Amen. Wel, ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd te. Galatiaid 4, adnod 1-10. Os chi'n cofio, ni'n mynd trwy'n cyfres ni yn Galatiaid ar hyn o bryd. Gythyn ni brec bach wythnos diwetha, edrych ar ail Samuel 19. Nawr ni'n nôl pennod 4, adnod 1-10. Mi ar y sgrin os hoffech chi ddilyn neu wrth gwrs trowch i'ch Beiblau. Dyma yr wyf yn ei olygu. Cyhyd y mae'r etifedd o dan oed, nid oes dim gwahaniaeth rhyngddo a cheithwas, ei fod yn berchenog ar y stad i gyd. Y mae dan geidwad a gorychwylwyr hyd y dyddiad a benodwyd gan ei dad. Felly ninnau, pan oeddem dan oed, yr oeddem wedi ein caethiwo dan ysbrydion elfennig y cyfanfyd. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau, yn llefain Aba Dad. Felly nid ceithwas wyt ti bellach, ond plentyn. Ac os plentyn, yna etifedd, trwy weithred Duw. Gynt yn wir, a chwythau heb adnabod Duw, caethweision oeddech i fodau nad ydynt o ran ei natur yn dduwiau. Ond yn awr, a chwythau wedi adnabod Duw, neu yn hytrach wedi eich adnabod gan Dduw, sut y gallwch droi yn ôl at yr ysbrydion elfennig llesg a thlawd, a mynnu mynd yn gaethweision iddynt hwy unwaith eto. Cadw dyddiau a misoedd a thymhorau a blynyddoedd yr ydych. Y mae arnaf ofn, mae yn ofer yr wyf wedi llafurio ar eich rhan. Wel, dyna ni'n mynd i edrych arno bore yma te, a ambell dro, mi'n credu bod e'n help bod ni'n cael rhyw fath o fras syniad o beth mae Paul yn ei ddweud wrthyn ni fan hyn, achos mae'r darlun ychydig bach yn estron, yn rhyfedd i ni falle. Felly, os hoffech chi, mae yna tagline ar gyfer beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Unwaith roeddech chi'n gaethweision, nawr i'ch chi'n feibion neu'n blant, a mae e'n ffolineb llwyr, yn dwpdra llwyr i fynd yn ôl i fod yn gaethweision eto. Dyna yn syml iawn beth yw neges Paul fan hyn i'r Galatiaid, a fi'n gobeithio byddwn ni'n dod i ddeall beth mae'n ei olygu gan hynny wrth i ni fynd trwy'r darn. Ond jyst i edrych yn ôl, yn enwedig ar benod 3, gan bod rhyw bythefnos yn ôl nawr, os chi'n cofio ac edrychwch yn ôl yn eich Beiblau, fel bod chi'n gwybod mae'n nid jyst fi sy'n dweud wrthych chi, mae dyma beth sy'n benod 3. Dyma beth mae'n dweud wrthyn ni. I ni'n clywed fod Abraham wedi derbyn addewid. Y bydde fe'n cael ei fendithio trwy ei had, a bydd y cenhedloedd i gyd yn cael profi bendith trwy had Abraham. Ni'n clywed wedyn ar ôl hynny fod Moses wedi derbyn cyfraith dduw. Oedd yn amlygu ni ein angen am yr addewid yn y lle cyntaf mewn gwirionedd o fendith ac o yr had yma, Iesu Grist. A felly mae Duw wedi cyflawni neu wedi cwblhau yr addewid yn Iesu Grist. Iesu ydy yr cyflawniad, yr addewid yna i Abraham, yr had sydd wedi dod i ddod â bendith i'r byd i gyd. A felly ni'n gweld, oherwydd y gyfraith, dyw hynny ddim yn golygu fod yr addewid yn golygu dim byd mwyach, ar ôl i'r gyfraith ddod. Mae'r gyfraith yna mwyn ein pwyntio ni at Iesu Grist. A felly mae hynny'n bwysig bod ni'n cofio y pwynt pwysig iawn yna. Dyna rôl y gyfraith yn ôl Paul yn pennod 3, dangos i ni'n bod ni'n bechaduriaid, dangos i'n bod ni'n cwmpo'n fyr o safon Duw mwyn i ni edrych ar Iesu a gweld bod wedi cyrraedd y nod, wedi cyrraedd y safon yn ein lle ni. A mae'n sôn chydig am hynny yn y benod yma eto. A mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl am
Chyfo weithiau chi'n edrych ar y Beibl a chi'n meddwl am benodau gwahanol, chi'n meddwl penod 3, penod 4. Wrth gwrs, mae eisiau ni gofio pan oedd Paul yn ysgrifennu, doedd na ddim penodau gwahanol, oedd e'n nodi lawr fel petai nhw'n rhyw bwnc gwahanol i bob penod. Mae penodau yna i'n helpu ni allu gwybod lle i droi wrth i ni edrych ar ddarnau gwahanol o'r Beibl. Ond mae'n bwysig heddi'n enwedig oherwydd mae Paul yn cario ymlaen gyda'r pwynt mewn gwirionedd. Mae'n cario ymlaen gyda yr un pwnc. Does dim rhyw newid pwnc fan hyn o gwbl. A mae'n rhoi darlun i ni mwyn ceisio esbonio ei bwynt yn y lle cyntaf. A felly cofiwch hynny, felly edrychwch yn ôl ar adnod ola penod 3, jyst i atgoffa chi hunan o le ni wedi cyrraedd. A'r pwynt fyna yw, ac os ydych chi'n eiddo Crist, yna had Abraham ydych etifeddion yn ôl yr addewid. Beth bynnag oedd wedi addo i Abraham, trwy ffydd mae wedi cael ei addo a'i roi i chi hefyd, mae Paul yn dweud. Ac yn syth wedyn, mae gyda ni ymhenod 4 a'r darlun nesaf yma o dyma dwi'n ei olygu wrth ddweud hynny. Felly mae'n ceisio darlunio y pwynt i ni. Ond y broblem yw, mae'r darlun chydig bach yn od i ni, os i ni'n onest, oherwydd i ni ddim yn iddewon, i ni ddim yn deall yn naturiol beth mae'n ceisio i ddweud fan hyn. A felly mae eisiau ni fynd i feddylfryd rhywun sydd yn iddewig mwyn deall y darlun yn y lle cyntaf. A felly, fy'n ni drio esbonio i chi beth mae'n ei olygu yn y darlun yma. Felly, falle bod rhaid chi wedi clywed am bar mitzvah, rhywbeth sy'n bwysig iawn dal i fod i ddewon, cyfnod mewn bywyd lle mae rhywun yn newid o fod cael ei gydnabod fel plentyn i gael ei gydnabod fel oedolyn nawr yn gyfrifol am ei hunan. A dyna, mewn gwirionedd, mae Paul yn siarad am fan hyn, i roi syniad bras iawn i chi, yw fod na adeg, ar un adeg mewn bywyd fel iddew, i chi o dan oruchwyliaeth a gofal y tad. Fe sydd yn gyfrifol amdano chi. Ond mae'n adeg yn dod, y bar mitzvah, lle yn sydyn i chi'n dod yn ddyn, a chi'n gyfrifol nawr ger bron yr arglwydd am eich hunan. A mae'n ddarn sy'n eitha doniol fi'n credu yn yr hyn maen nhw'n dweud yn yr sgript fel petai mewn bar mitzvah, lle mae'r tad yn dweud, diolch arglwydd bod fi nawr ddim yn gyfrifol am y mab mwyach. Fel petai, diolch am gymryd y baich oddi wrthau, bod fi ddim yn gorfod bod yn gyfrifol amdano fe bellach. Mae'n swnio tym bach fel yna, nid dyna, wrth gwrs, yw'r bwriad. Ond mae yn swnio tym bach yn ddoniol. A mae'r mab yn dweud, fel rhan o beth mae Efo dweud, diolch nawr bod fi yn gallu bod yn atebol ger dyfron di o ddew. Felly mae e'n cydnabod bod nawr yn gofio roi cyfri ger bron yr arglwydd, bod e'n gyfrifol am ei hunan. A dyna'r transition os hoffech chi sydd i gael mewn bywyd iddewig. A mae Paul yn defnyddio y darlun yna i ddarlunio bywyd y Cristion a profiad y Cristion. Felly, ar ôl i'r dyn yna gael ei ryddhau, mae nawr yn berson sydd yn byw yn ôl addewid a byw yn ôl cyfraith, byw yn ôl i, fel mae moyn te, yn ôl sut mae gweld yn dda. Mae gyfrifol am ei hunan. A mae hyd yn oed yn cael gwisg newydd. Maen nhw'n cael toga newydd sydd yn ddiddorol iawn, yn wyn, yn gyfan gwbl wyn, i ddangos dyma ni nawr cyfle newydd i ti fyw i blesio yr arglwydd, neu dyna'r bwriad yn wreiddiol. Ond dyma mae Paul yn dweud yn y darlun yma, mae'n cymharu hynny gyda bywyd y Cristion, ac yn dweud, wel, pan mae'r plentyn yna, dan ofal i dad, mae'n dweud, mae yr un peth a ceithwas. Does dim gwahaniaeth rhwng plentyn a ceithwas yn ôl hynny yw profiad. Nid yn ôl statws, ond o ran profiad. Mae'n dweud, mae nhw o dan oruchwyliaeth ac yn gorfod rhoi hunan o dan awdurdod y meistr, sef y tad wrth gwrs. Nes yr adeg yna mae'n cael ei ryddhau. Nes yr adeg yna lle mae dod yn ddyn, a nawr mae dod yn etifedd i yr hyn sydd gan y tad iddewig ar ei gyfer e. A mae Paul yn dweud fel hyn oedd ni. Pobl fyw sydd wedi cael ei dewis i fod yn blant i'r arglwydd o'r dechrau, cyn creu y byd mae'r arglwydd wedi'ch dewis chi, credwch ni beidio. Cyn iddo fe greu y byd, mae wedi dweud y byddwch chi
os ych chi'n Gristion, yn Gristion. Mae hwnna'n amazing, fi'n credu. Cyn hyd yn oed eich creu chi, mynd i'ch dewis chi. A mae'n dweud, cyn creu y byd, ti'n mynd i'ch dewis chi. A chi wedi cael eich dewis i fod yn blentyn o'r dechrau. Ond am gyfnod, i chi fel plant o dan oruchwyliaeth. Ac yn wahanol, felly, o dan oruchwyliaeth y tad nefol fan hyn, mae'n sôn am goruchwyliaeth Satan a ysbrydion elfennig y byd, mae'n dweud, y pethau sydd ddim mor gret i chi o dan, chi mwy neu lai fel ceithwas te. Nid o ran statws, ond o ran profiad. Chi'n gweld, oedd y plentyn, mae plentyn sydd yn etifedd, dal yn gallu dweud, wel, mae'n gallu edrych o gwmpas, be bynnag sy'n berchen i dad a dweud, mae hwn i gyd berchen fi. Mae'n gallu dweud hynny, a mae'n wir o ran statws, ond nid o ran profiad eto. Mae dim ond yn wir o ran profiad unwaith mae'n derbyn yr etifeddiaeth. A felly, nid bod ni'n gwybod wrth gwrs, ond hyd yn oed cyn i ni gael ein creu, i ni wedi cael ein dewis. A felly mae'r addewid yn eiddo i ni. Ond i ni o dan oruchwyliaeth, ysbrydion elfennig y byd, nes i ni gyrraedd y pwynt yna lle ni wedi cael ein rhyddhau. A mae'n ddiddorol, mae'r gair neu'r term ysbrydion elfennig a elfennig yn arbennig, y gair Groeg sef stoiceia, yn cyfeirio pobl mewn gwirionedd at bethau eitha bizar bydden ni'n meddwl, fel pobl sydd yn addoli tir gwynt a than. Chi wedi clywed pobl yn Earth, Wind and Fire, neu pobl yn addoli y haul a'r lloer a sun worshippers ac yn y blaen a ser gwahanol. A falle bod ni'n meddwl, mae hwnna'n hollol bizar, nag yw e? Bod pobl yn ystyried addoli'r pethau yna. Ond mae eisiau ni gofio, mae pobl yn addoli'r pethau yna hyd yn oed heddi. Mae pobl sydd yn ceisio'r pethau yna am arweiniad ac am ystyr bywyd hyd yn oed heddi. Chi wedi clywed am zodiac signs? Yr un math o beth yw e. Mae pobl sydd yn addoli ac yn byw yn ôl beth mae mam natur yn dweud wrthyn nhw. Mae'r un math o beth. Felly mae eisiau ni fod yn ymwybodol bod yna bobl sydd dal o dan ysbrydion elfennig hyd yn oed heddiw. Ond mae'n ddiddorol, mae Paul fel petai yn dweud, mae yna ysbrydion elfennig sydd yn ein dallu ni rhag gallu addoli yr arglwydd. A mae'n ffolineb i addoli unrhyw beth heblaw am yr arglwydd ei hun. Mae'n dwpdra llwyr i addoli unrhyw beth ond am yr arglwydd Iesu. A mae Paul yn dweud, yn gynwysiedig yn hynny, mae dilyn y gyfraith. Mae dilyn y gyfraith yr un mor dwp ac addoli y ser, neu dilyn y ser. Dyna beth mae'n dweud wrthyn ni mewn gwirionedd fan hyn. Dwi'n ame tybed falle wrth iddo fe ysgrifennu at y Galatiaid, os oedd y Galatiaid yn edrych ar y sun worshippers ac yn y blaen, a bobl yma yn addoli natur ac yn dweud, edrychwch pa mor dwp yw nhw. Ond bod Paul wedyn yn dweud, wel hang on, chi yr un mor dwp os ych chi'n dilyn y gyfraith. Chi yr un mor dwp os chi'n addoli unrhyw beth. Os chi'n addoli y greadigaeth yn hytrach na'r creawdwr. Dyna pwynt Paul fan hyn. Maen nhw wedi colli y pwynt. A mae Paul yn ei cyfeirio nhw yn ôl at yr arglwydd Iesu. Yr un sydd wedi dod ac wedi dod o dan y gyfraith mwyn ein rhyddhau ni o'r gyfraith yn adnod 4 a 5. A mae'n teimlo wedyn bod e'n neud pwynt clir dim ond yr arglwydd Iesu sy'n gallu delio gyda y gyfraith mwyn ein rhyddhau ni i fywyd newydd. A nes i ddod ar draws dyfyniad gan John Stott, a ni'n credu bod e'n helpu ni mewn Saesneg, so gall Nigel cael brec bach o gyfieithu am fyny. God intended the law to reveal sin and drive men to Christ. Satan uses it to reveal sin and drive men to despair. God intended it as a step towards justification. Satan uses it as a final step to his condemnation. God meant the law as a stepping stone to liberty. Satan uses it as a stumbling block to bondage. Ni'n credu fod hwnna'n help mawr i ddangos y gwahaniaeth rhwng beth mae Duw yn dangos i ni yn ei air yw bwriad y gyfraith. A beth mae Satan yn ceisio rhyw fath o twisto fe i fod felly. A felly mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hynny.
bod y gyfraith yn dod yn stumbling block yn yr un ffordd yma y greadigaeth yna os y'n ni'n gwneud ein addoliad ni ynglyn â y greadigaeth yn hytrach na'r creawdwr ei hun. A felly, os ydyn ni fel Cristnogion yn mynd i nôl i fyw fel oedden ni cynt yn chwennych y pethau yna, fel mae'r ein yn chwennych dilyn y gyfraith te, mae'n dweud bod nhw fel pobl sydd wedi cael eu mabwysiadu mewn i deulu, ond yn mynd yn ôl i fod yn geithwas. Ac eto mae eisiau ni ddeall y cyd-destun, pryd hynny byddech chi'n cael eich prynu'n rhydd o gaethwasiaeth, bydde rhywun yn talu y perchenog amdano chi fel bod chi'n cael bod yn rhydd. Ond wedyn chi'n rhydd. Dim gorfodiaeth i unrhyw un wneud unrhyw beth pellach i chi. Ond beth mae yr Efengyl yn dweud yw, nid yn unig chi'n cael eich gollwng yn rhydd, chi'n cael eich cleimo, fel petai, eich cymryd i fod yn blentyn ac yn etifedd. Wel, mae'n mynd yn ôl i fyw yn ôl ffyrdd elfennig y byd te, fel mynd yn ôl i fynd yn geithwas o'ch gwirfodd eich hun. Edrychwch ar adnod 8:11. Gynt yn wir, a chwithau heb adnabod Duw, caeth weision oeddech i fodau nad ydynt o ran ei natur yn dduwiau. Chi'n gaeth weision yn yr ystyr hynny. Ond yn nawr, a chwithau wedi adnabod Duw, neu'n hytrach wedi eich adnabod gan Dduw. Sut y gallwch droi yn ôl at yr ysbrydion elfennig, llesg a thlawd, a mynnu mynd yn gaeth weision iddynt hwy unwaith eto. Cadw dyddiau a misoedd a thymhorau a blynyddoedd yr ydych. Y mae arnaf ofn, mae yn ofer yr wyf wedi llafurio ar eich rhan. Mae Paul fel sy'n dweud, dwi jyst i wastod amser neu be? Dwi jyst yn wastod amser fan hyn, chi ddim wedi deall bod yr arglwydd wedi rhyddhau chi o'r pethau mae chi gael mwynhau byw i'r arglwydd, mwynhau rhyddid sy'n dod trwy'r Efengyl. Mae Iesu wedi newid popeth, mae'n dweud. A'r darn pwysig yn y darn yma te yw adnod 4 i adnod 7. Darllenwch adnod 4 i 7. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni o dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. A chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain Abba Dad. Felly, nid ceithwas wyt ti bellach, ond plentyn. Ac os plentyn yna etifedd trwy weithred Duw. A felly mae'n dweud, ar yr adeg cywir yn ôl cynllun Duw, daeth Iesu i'r byd. A dilyn y gyfraith Iddewig yna, dilyn pob cyfraith, i'r llythyren, to the letter, mwyn i ni gael ein rhyddhau. Mwyn i ni gael braint mabwysiad, mae'n dweud. Chi gweld job arall y gyfraith yn yr achos yma yw dangos i ni pwy yw Iesu. Wrth i ni edrych ar Iesu a bod e wedi dod o dan y gyfraith a wedi cyflawni gofynion y gyfraith, i ni'n gweld, hang on, dyw e ddim yn ddyn arferol. Mae yna rhywbeth yn wahanol am Iesu. Mae e'n berffaith, mae e'n sanctaeth. Mae e'n dduw. A felly mae'r gyfraith nid yn unig yn dangos ein bod ni'n bechaduriaid, mae'n dangos bod e yn Feseia ac yn dduw. Ac eto, mae e wedi marw marwolaeth pechadur. Beth yw hwnna te? A great exchange. Fod un di-bechod, un perffaith wedi marw yn lle un amherffaith. Rhai amherffaith, rhai fel chi a fi. Crist yn cymryd ein lle ni. Does na ddim byd gwell na'r great exchange yma. Ond nid yn unig hynny, wrth gwrs, wrth iddo fe gymryd ein lle ni, i ni'n cymryd ei le fe. I ni nawr yn cymryd lle, nid bod e'n cael ei awsto, mae e dal yn fab Duw, ond i ni nawr yn dod yn feibion neu plant Duw hefyd. I ni'n cael y fraint yna o fod nawr, wrth i ni gael ein edrych arno gan y tad yn blant i'r arglwydd, yn ddiogel, yn dderbyniol ger bron yr arglwydd. A fi'n credu bod hwnna jyst yn rhyfeddol, bod yr arglwydd yn fodlon ein derbyn ni yn y fath ffordd. Clirio'n dyled ni, mae hwnna'n un peth, ond ein derbyn ni yn blant, mae hwnna'n rhywbeth arall. A mae hwnna'n newid popeth. Mae rhaid i ni ddeall hyn. Mae cael ein mabwysiadu i deulu Duw yn newid popeth. Mae nawr yn golygu, a dyma falle ein strygl mwyaf ni fel Cristnogion. Chi bod wrth i chi deithio trwy fywyd a chi'n cwmpo'n fer a chi'n ymwybodol bod chi'n bechaduried. Chi wedi teimlo rhywbeth fel hyn? Ydy'r arglwydd dal yn mynd i'n erbyn ni nawr?
Ydw i dal yn okay gyda'r arglwydd? Ai dyma'r final straw fel petai? A dwi wedi mynd yn rhy bell yn fy mechod fan hyn. Hang on, mae'n dad i ni. Ydych tad chi erioed wedi dweud wrthych chi, wel, hang on nawr, os y ti'n mynd yn rhy bell, so ti'n blentyn i fi rhagor. A ni'n sôn am tadau bydol fyna. Mae Paul yn dweud yna, mae rhai sy'n adnabod yr arglwydd yn ddiogel. Dyna ni nawr, maen nhw'n blant i'r arglwydd. A mae'r tad yn ei annog nhw ymlaen. Mae'r tad yn ei cofleidio nhw. Mae'r tad yn ei cynorthwyo nhw wrth iddyn nhw faglu yn y ras. A felly, fel y bachgen Iddewig yna, cyn dod i'r amser, mae'r arglwydd yn ein cario ni. Mae'n gyfrifol amdano ni. Mae'n dweud, na i ddelio gyda pechod Aaron, na i ddelio gyda fe. Na i gymryd y bai am hwnna. Na i gymryd y cyfan ar y groes. A'r un peth i chi sy'n eiddo i'r arglwydd. I ni'n rhydd. A felly, pa wahaniaeth dyle hyn i gyd wneud yn ein bywydau ni? Ni'n gorffen gyda hyn te. Sut allwn ni gymhwyso hyn? Wel, yn gyntaf, mae eisiau cofio, dwi ddim yn gaeth mwyach. Dwi'n rhydd. Dwi'n rhydd. Pan dwi'n edrych ar fy mywyd, pan dwi'n edrych ar fy mhechod, dwi'n cael fy nghyfeirio at Iesu Grist. Dwi'n cael fy nghyfeirio ac yn gweld fy mod i yn un oedd gynt yn geithwas ac nawr yn blentyn. Ac os yw hynny'n wir, mae'r arglwydd wedi delio gyda fy mhechod i. Os y'n ni'n canolbwyntio yn unig ar ein pechod a ddim yn symud o fyna fyddwch chi'n aros am byth. A chi'n gwybod beth, mae'n le ofnadwy i fod, lle chi'n myfyrio ddydd a nos ar pa mor wael i chi a dim byd arall. Edrychwch at Iesu, a cofiwch mae wedi talu'r pris yn eich lle chi. Mae pob un felly sydd wedi dod at Iesu wedi profi hynny, wedi profi maddeuant. Felly, gorffwyswch yn Iesu, gorffwyswch yn yr arglwydd. Edrychwch yn ôl ar eich bywyd a datgan, mor aml ydw i wedi gadael yr arglwydd i lawr, hyd yn oed heddi, yr wythnos yma. Mae wedi delio gyda hyd yn oed y pechodau yna. Mae wedi maddau fi. Ond, os ych chi yn edrych ar eich bywydau chi, ych chi'n sylweddoli, dwi ddim wedi ceisio'r arglwydd am faddeuant, dwi ddim wedi gofyn iddo fe i ddelio gyda fy mhechod i. Nawr yw'r amser. Nawr yw'r amser i ddod a dweud arglwydd maddau fi. Arglwydd cymra faich fy mhechod i. Dwi eisiau y great exchange yna, y cyfnewid mawr. Dwi eisiau profi bywyd newydd yn Christ. Sa'n gwybod os chi wedi gweld fideos falle, gobeithio bod chi ddim wedi gweld person, achos mae'n eitha scary, byddwn ni'n meddwl, in real life, fel petai. Person yn ceisio dod mas o quicksand. Chi'n gwybod peth gweitha chi'n gallu gwneud os chi mewn quicksand yw ceisio ymdrechu eich ffordd mas. Os chi'n dechrau ffleilan o gwmpas a symud, chi'n mynd lawr yn gloiach. Peth gorau chi'n gwneud yw unau aros yn llonydd, neu, a dyma'r unig obaith mewn gwirionedd, yw ffindo rhywun i gael chi mas. A dyna'r achos gyda'r efengyl. Allwn ni geisio ymdrechu'n ffordd mas o quicksand ein pechod ni, ond chi jyst yn claddu'ch hunain yn eich pechod yn ddyfnach. Trowch a derbyniwch y lifeline yna sydd o'ch blaenau chi, y bore yma. Dyna peth cyntaf te. I ni ddim yn gaeth mwyach. I ni'n rhydd. I ni'n gallu gorffwys yng Nghrist. Gwybod ein bod ni yn dala ar y rhaff neu'r peth achub yna, yr arglwydd Iesu. Yn ail, dwi ddim fel oeddwn ni gynt. I ni'n berson newydd, i ni'n greadigaeth newydd. Chod, Iesu ddim jyst yn clirio'n dyled ni fel petai ac wedyn yn gweud na fe, te ffindio dy ffordd dy hynna nawr. Na, mae'n dweud, dwi'n clirio dy ddyled i a dwi'n wneud di nawr yn rhan o fy nheulu fi. Ti'n frawd i fi ac yn fab i fy nhad i. Mae'n golygu bod i'n statws ni'n wahanol. I ni ddim jyst yn bobl a bod zero yn ein account ni fel petai, i ni'n gyfoethog yng Nghrist. A mae hynny, nid yn unig hynny, ond mae hynny yn golygu ein bod ni wedyn, nid yn unig wedi profi maddeuant, ond ni'n cael rhywbeth arall. Edrychwch ar adnod 6. Mae'n dweud, a chan eich bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefain Aba Dad. Chi'n gweld, unwaith ych chi'n dod at Iesu Grist, ych chi'n methu bod yr un peth mwyach. Ych chi'n berson newydd. A rhan o'r person newydd yna yw fod Iesu nawr wedi anfon ei ysbryd i fyw yno chi.
A mae'r ysbryd yna ar waith yno ni ac yn ein newid ni o ddydd i ddydd. Nawr, gweinidogaeth yr ysbryd glân, rhai pethau mae'n neud yw ein argyhoeddi ni o bechod mwyn i ni gael gweld pwy yw Iesu, gweld ein cyflwr ni a dod yn Gristnogion. Ond mae hefyd yn preswylio byw yn ein calonnau ni. A mae'r ysbryd glân yn ein arwain ni wedyn mewn i fuddod a mewn addoliad i'r arglwydd i'n helpu ni i lefain, mae'n dweud, i weiddi, i grio mas Abba Dad. Mae'n ein gyrru ni yn ein perthynas ni gyda'r arglwydd. Na chi hyfryd, gwybod, chi ddim ar ben eich hunain, hyd yn oed pan ych chi'n ystyried eich perthynas chi gyda'r arglwydd. Mae yna yn eich cynorthwyo chi hyd yn oed i alw mas ar eich tad nefol. Na chi hyfryd yw hynny. Felly mae plant sydd wedi mabwysiadu i'r teulu hefyd yn rhai sydd wedi profi a wedi derbyn yr ysbryd glân. A mae hynny'n golygu dylef o rhywbeth ohono ni sydd yn adlewyrchu rhywbeth o'r arglwydd yno ni. Bod nhw'n gallu gweld hynny yno ni. Bod nhw'n gweld rhywbeth o staen neu o farc ein tad ni yno ni. Chymod pan o'n i'n tyfu lan ym Mhenygroes yn y Gogledd, oedd yna un teulu yn arbennig oedd yn adnabyddus iawn. Ac oedd y tad yn ddyn adnabyddus, oedd e'n dal, oedd e'n denau, oedd gwallt coch dy fe lot o freckles. Ac oedd 8 o blant y fe, ac oedd pob un o'n nhw'n edrych fel y tad. Pob un. Pob un. A chi'n gweld nhw, a chi'n gwybod yn iawn pwy oedd y tad. A chi'n gallu gweud, jyst o edrych arnyn nhw, chi ddim angen nabod nhw, chi'n gallu dweud yn union pwy oedd y tad. O dyna'n gweddi ni, ynddo fe. Wrth i ni fyw bywyd bod pobl yn gallu edrych arno ni a gwybod pwy ni'n perthyn iddo. Yn gwybod ein bod ni'n blant Duw. A mae'n bod ni trwy'n bywydau ni'n llefain Abba Dad. A mae'n bod ni yn byw fel plant ei deyrnas e. A fi hefyd yn credu bod e'n wir, wrth i chi fynd yn hun, mae'n ymddangos i fi bod lot o bobl yn mynd i edrych yn debycach i'w tadau nhw. Mae yna rai yma'r enwedig byddai'n gweud, chi'n mynd yn debycach i'ch tad wrth i chi fynd yn hun. Sa'n gwybod os bydd hwnna'n digwydd i fi, ond mae dad yn eitha youthful, so mae'n oce. Ond mae'n wir na gweud, fel petai ni'n mynd i edrych yn debycach i'n tad ni neu'n rhieni ni falle wrth i ni fynd yn hun. I ni eisiau hynny yn ysbrydol, nag i ni. Dyna'n gweddi ni, arglwydd gwna ni yn debycach i ti. Helpa ni arglwydd i fyw fel wyt ti'n dymuno i ni fyw. Cofiwch pwy ydych chi, cofiwch pwy yw eich tad chi. Oedd John Newton nath ysgrifennu Amazing Grace, pan oedd e'n mynd mewn i'w stydi fi'n credu oedd arwydd dy fe, ni mewn i'r tŷ, sa'n cofio pa un, oedd arwydd dy fe yn syml iawn, Deuteronomium 15, adnod 15 oedd ar y wal gyda fe, sy'n dweud, cofia mae ceithwas fiostithau yn ngwlad yr Aifft, a bod yr arglwydd dy ddiw wedi dywaredu. Chi dda? Cofia pwy wyt ti. Cofia bod ti gynt yn geithwas, ond bod ti nawr yn rhydd yn nwylo yr arglwydd. A un stori i orffen, sa'n gwybod os chi'n gwybod hanes John Wesley. O'n i'n darllen am hanes John Wesley, gweinidog Anglicanaidd oedd e, a dechreuodd e off, oedd e yn edrych fel Cristion, oedd e'n ymddwyn mewn Cristion mewn sawl ffordd, oedd e'n weinidog. Ond eto, oedd rhywbeth ar goll yn ei fywyd e. Oedd e'n ei cymaint o bethau da, oedd e'n bwydo'r clawd, oedd e'n ei gwaith da yn y gymuned, pob math o bethau da, reit? Nath e hyd yn oed benderfynu mynd yn genhadwr i Ogledd America, reit? Ond mae yna un giveaway bach byddwn ni'n dweud sy'n awgrymu bod rhywbeth ar goll yn ei fywyd e. Dyma ddwedodd e mewn ysgrif, oedd wedi, sa'n gwybod beth oedd e, ond nath e ddweud, my chief motive is the hope of saving my own soul. I hope to learn the true sense of the gospel of Christ by preaching it to the heathen. Chi'n cael syniad o hwnna, oedd rhywbeth, oedd e ddim wedi deall yr efengyl yn iawn. Wel, ath e mas i America i gynhadu, a daeth e ar draws dyn o'r enw Spangenberg. A daeth e'n ffrind i Spangenberg, a dyma Spangenberg yn gofyn cwestiwn iddo fe yn ddiddorol, oedd e wedi cael ei achub. Fi'n cofio cynt yn yr dywediad na, oedd e'n gobeithio bydde fe'n achub ei hunan. Ond o Spangenberg, wyt ti wedi cael d'achub? Wel, beth bynnag, nath e ddim cael ei achub ar y pryd, ond nath e ysgrifennu am ei daith i America, I went to America to convert the Indians. But oh,
Who shall convert me? Chi drist? I went to convert the Indians, but who shall convert me? Wel, dath e nôl I Lundain, a rhyw flwyddyn wedyn, oedd Spangenberg a'i griw wedi awgrymu bod e'n mynd I ryw le I wrando ar bregaeth. Dychmygwch hynny, pregethu John Wesley, a fe yn pregethu ar Rhufeiniaid 8. A mae rhain dweud falle mae gwrando ar commentary oedd hyd yn oed, ar Rhufeiniaid 8. Yn sydyn, dyma beth mae John Wesley'n dweud am y profiad. I felt my heart strangely warmed. I felt that I did trust in Christ, Christ alone for my salvation. And an assurance was given me that he had taken away my sins, even mine, and saved me from the law of sin and death. Dyna pryd gafodd John Wesley ei achub. Dyna ddigwyddodd yn ei galon e. Dyna pryd dath e yn ymwybodol o beth mae'r arglwydd wedi wneud drosto fe a bod e wedi derbyn hynny. Nawr, mae hyn yn wir i'r Galatiaid a mae hyn yn wir I ni. Falle bod ni'n ymddwyn fel Cristion, falle bod ni'n edrych fel Cristion. Ond gnewch yn siŵr pan chi'n gadael bore yma bod chi yn Cristion. Ddim jyst wedi ymddwyn fel Cristion, ddim jyst yn edrych fel Cristion. Ond bod chi wedi deall beth mae Paul yn ceisio dweud wrth y Galatiaid fan hyn. Os ych chi'n Cristion, ych chi'n rhydd. Os ych chi'n Cristion, mae'r arglwydd Iesu wedi clirio dyled eich pechod chi. Allwch chi ddim ennill hynny. Allwch chi ddim brwydro'ch ffordd i'r nefoedd. Derbyniwch Iesu Grist, derbyniwch faddeuant. A dewch yn blant I Dduw. Mwyn I enw. Amen.